Haino hai phung jorago belaino uanamasingcha patimung, Belonia rail station ni Agartala o phai sakang Udaipur o bathokphuro passenger rokno lagwi Agartala kiphilphuro, train Udaipur train station o belaino patimung patikha. Phiyaba train malna jorago khoroksa bukhukjwk agulio phaina bagwi dati dati kana naimani yathi kasliwi rail tolago, hai khe ba train tolago kwlaikha. Phiyaba koktwmani bisingtwi saimankha, khisasani bagwi langma choliya hwnwi gana ginini lukurok tongnai, phiyaba o bukhukjwkno train tolani tisakha. Kisa sak dukhu mankha hwnwi saimankha, tai langma choliya hwnwi koktwma bo saimankha swrai swrai khe. Abo hai kheno norok hoja tongbaidi, train kana naiphuru naiwi nugwi kadi. Nai naidi norok baithang tongthokma mangpili.